Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan. Vision, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon. Yan ha, nagpupuunaan init. Tandaan po nindo, i-enjoy pa ining remaining na panahon na may lipot pa tabi. And we prepare sa paglaog na ka nag-itik-itik na init. Lalong-lalo na efekto ka ini sa supply nin tubig digdi po sa Legazpi. Let's enjoy the cool weather pa. Mantang nagbubutwa na po ang init ha. Namamati na niya to. Ang pagrespeto mina naman sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay na samuyang paglaom na yaong kita sa marhay na sitwasyon. Sa tahaw kaining pandemya, dahil po kita magpuknat sa panarig. Dahil magpundunin kakapangaji na malampasan ta na ining COVID. Sa paagikan pagbubulong duman sa mga may COVID, pagkakabulong sa may helang kan COVID, asin padagos kitang mga di na kitang pinagbibiyayaan kan karahayan ng salod, day man po kita maulakitan imagamit niya to ini susog sa kamautan kan kagurangnan. Happy birthday sa satuyang pag-iriba si Jen Matthew Balyaran. O yan, igwamanin piguro harampangan lamang dyan sa samuyang sala digdi po sa 3rd floor. Kana Bayona Building, Bayona Complex. Happy birthday, Jen. Siyempre, sa tuya man na avid listener, solid po. Madam Mrs. Folay, dyan po sa Bagumbayan, Candaraga. Maugbang kompleanyo, feliz kompleanyo kay Madam Mrs. Folay. Tabi, happy birthday sa imo hali sa bilog na tropa kan PBN DCGBAM. Happy birthday, Madam Folay. Mantang kamo gayo dyan, nagpipreparar pa kan pamanggihan, dadagdagan mian sa indong kabasugan kan sa indong pagmimerienda. Sa paagikan, mga informasyon namin na burutwa dyan sa palibot katuwang ko, si Ans Galero, Luens Barcena, sa Manibela si Henry de Boy Mata. Siyempre, sa Premier Distrito, ayaon dyan ang inkargado, kumpareng Jomar Bien. 2nd District si Pading Al Armario, and sa 3rd District kumpadreng Jimmy Nasalita. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez till 5 p.m. with my co-pilot Bunjing Tanay, the big man himself. An sa moya pong Chief Tech, yan po ang sa kuyang co-pilot ngunyan. Sa newsroom, yaon man dyan si News Director Edwin Peralta sa padagos na pagsumada kan istoryang nagbuburotwa lado lokal, pag-abang kan mga pangyayari sa lado nasyonal buda internasyonal. Walang lusot din po yan. Pag-araw kaining oras, News Director Edwin Peralta. Nakamonitor man si News Manager Mardela sa Santo Domingo Broadcasting Center. Sa IT, yaon dyan si Angel Mustasa, ang samuya pong Anghel kang DCGBAM. Sa IT, si Richard Astor, tama Bunjing. Sige. Baray na hapon po, dyan sa nakaantabay sa tuya pong broadcast sa internet sa DCGB News Online Worldwide. Good afternoon, hale po sa Pilipinas, imaging suna sa YouTube. Yan, diretso na kita kan bulos nin mga despatchos dyan sa luwas. Nasa linya muna si Ans Galero.
Martes ngunyan, Fetsa 15. May session guidance ang guni ang panlalawigan. Ha? Sige, aramon ta daw. Aniba pang dispatchos dyan sa luwas. Ans, good afternoon. Good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, nagbubusol mo niya na niin sa resolusyon si kinatawan na Glendaong Bongao ang Tamayokan Committee on Women, Family and Children sa Sanggunian Panalawigan Kanalbay na matugutan naman na bahay pag-asa for girls sa syudad Canligaw na mag-acceptar naman nin iba pang mga kababaihan o kaya ining mga children in conflict with the law na mga babae na gikan sa ibang probinsya na iakomodar naman sa nasambitan ng pasilidad. Iningon yan ang laman kan sa iyang resolusyon kung sa intigahagan niya na magkaiguan ni nakasunduan o kaya memorandum of agreement entre kan gobyerno provincial kan Albay sa pangangenot ni Gobernador Alfrancis Bichara sin mga LGU sa manlain-lain na probinsya kan bilog na Kabikolan na mangyari ang siring na bagay. Paliwanag ni Kinatawan Bungao ang bahay pag-asa for girls sa probinsya ng Albay iyo sa naan lamenteng siring na pasilidad sa Bicol Region na akreditado asin na nakapasar sa magkakanigong standards alagad sa presenteng panahon. So lamenteng ang mga gikan pa sa nasa probinsya kan Albay ang pigtugutan na iakomodar sa nasambitan ng lugar. Sinabi ni Bungao na dakulan magiging katabangan kaini sa mga kababaihan na nahampang sa nasambitan ng mga pagbalgar sa leyes na ngani na talagang matawan sindanin magkakanigong giya. Sa ngunyan, pag-aadalan man gara inikan sa ngunyan palalawigan kan Albay asin in kaso man na ipapa-aproba tulos ni kay Gobernador Alfrancis Bichara na ngani man na matawanan nin pag-realisar na siring na plano. Iyan so sa inang lugar yan sa Ligaw. So sa Nasi, over? Yes, sabi sa Pio. Pero ang may jurisdiction kayan ang DSWD. Roger. Region. Ano? So, nagkikateran sa mga aki, tabian. Yes, sabi Sir Pio. So, igo ngayang mga orphans na yaon na dyan, buda itong napurot baga na daini nagkiklaim o so talagang ipinaataman. Mga aki ngunang yaon dyan. Yes, tapos so iba pang siguro may mga violations man sa lay, tabi Sir Pio, then man dati bubugtak for proper guidance. Nya, ano itong gusto pang ipa-akomodar man dyan ni Kinatawan Glenda, tabi, over? Ang gusto mangyari ni Kinatawan Bungao, bako sa nasugikan sa probinsya kan Albay, kundi maka-accommodate man ang gobyerno provincial kan mga kababaihan o ining children in conflict with the law, nagikan man sa ibang probinsya, ta ini sa nadawaan pasilidad sa Bicol Region, o kaya ang Albay sa nangiguanin siring na pasilidad sa Bicol Region. Oh, pero sa inakadas ang resolution? Digdig sa Sanggunian Panlalawigan pa sa naining level, anunsyo pa sa nasa other matters, sabi CPO ini-address ini kay Governor Alfrancis Bichara tanganin na magkaigwa man ki memorandum of agreement and maasikaso sa proseso. Kumbaga pigtutugal si GovAl kung mapopwede makihuron sa DSWD na maakomodar pa so itong ibang probinsya na igwaman kan pangangaipo na dadarahon dyan ining makababaihan sa center niya to dyan sa Ligaw, over. Roger, to that supiyota. Suro man sa rason da ako na initig bubus wala pera sa matawan ki guidance so iba man na taga ibang probinsya. Suro man ini sa paagi na may pahiling na ang gobyerno provincial all for inclusivity na gabos da mo yaman inda matabangan. Okay, sige. Tetabi sa Pio, latong na lang ang development kini sa mga maabot pang committee hearing o kaya session regular kan sa Gunian Panlalawigan. Ans Galero, DCGP. Salamat Ad sa istorya hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan. Session regular ngunyan kan Junta Provincial nin Albay. Yan, sige diretso kita kan iba pang mga pag-oro-istorya. So report ka subago di kumpadreng Al Armario duman sa tingog kan Banwaan na manungod sa pag-disconnectar kan koneksyonin kuryente duman sa dai nakakabayad nintama sa oras. Grabe daan hinanakit mga mahigpit daa o kung ano pa man iya. Pero kung gagayo doon baga tabi Bujing, if we will simplify ang sitwasyon, dapat baga magbayad man sa tamang oras. So itinalaan na oras.
kung pag-isipon nga ni, gulpian ititao na pagkakataon. Halimbawaan bill kang kuryente, inibako sa pagsurog sa APEC, kundi paghiling kang sitwasyon na nakalatag. Tabi, bukasan ng isip, dahil ko pigsusurog ang APEC, kundi pagsabot kan sitwasyon, hilingon nindo. Pag nakareceive baga kita nin bill kan APEC, yaon dyan nakabugtak, kuno arin kamo mabayad na petsada. Okay. Dai man nangangahulugan na pag turol kan bill, kaipuhan ng magbayad, tulos-tulos. And kung dai makabayad, putol-tulos. Bako man po arog kaayan. Hilingon tabi nin maray adalan. Pagka-receive kan bill, nakabugtak baga dyan, due date. Halos sarong simana baga iyan na nakabugtak. 1 week na ma-prepare man. 1 week na maka-iskusar, tabi. Yan. And then, nakabugtak dyan, notice of disconnection. Gustong sabihong ka, na pagdain makabayad duman sa itinalaan na petsa, dispues man maputol. Bako itong so, ang pagsabot, pag nabasa sa resibo, pagtao kan resibo, kan bill, notice of disconnection, puputulan na, dai pa man po. Pipasabot sana, naso pag-disconnectar ka yan, pignunotisya na ka mo, naso pag-disconnectar kaan, sa petsang itinalaan kan Junindo. Okay, now, pag abot pa nga ni duman sa petsa, halos 1 week yan na pataan, 1 week, ano? Pag abot duman sa petsa, sa due date, igwa pa nin gari 48 hours. 2 aldaw pa siguro, kung tamaan sa kuyang pagre-recall kan sistema. Igwa pa nin more or less 2 aldaw na titawan pa nin panahon na makadisponer patabi. Pero siyempre, igwa na ito man nin pinag-aapod na surcharge. Ta nakaabot ka na duman sa due date, dahil ka nakabayad, pero tinawang ka pang konsiderasyon. Sa kahalawigaan nanin panahon bagatabi, ano naman na dai makadisponer? Ano po? Okay. Halawig na panahon yan na ititao. Ngunyan, ang pakihuron sa naman, ano? Kan konsumidores na pagmaputol, tabi, tuktukan man lamang an may sadiri. Sir, Madam, kami po an maputol kan sa indong koneksyon sa kuryente o sa mong ID, pagngaran, gabos, ta nakatapos na tabi, so mga itinao na konsiderasyon pag, sa pagbabayad, sa petsada man tabi kan sa indong pagbabayad, maputol na tabi kami. Naarog ka yan, kunta na tanganing manotisyan man ito na puputulan na, bako itong so, daing pakiaram, duman sa konsumidor na puputulan, putol sa nang putol. Tabi. Pakikuan masis, an aram ta paano ka yan, nakakontrataan sa third party. Kung si Sayman ang nakakontrata ka yan, idukaron man tabi nindo, an sa indong mga tauhan maging courteous and considerate. Tabi. Yan, bako na itong yung parang sisiga-siga, ano? Pakidukar man po kung si Sayman nakakakontrata ka yan na third party yan na sa disconnecting team kan APEC, ha? So yan naman po, manong doon masasabing, grabe naman ngayang higpit, gulpian pagtios, sarong simana mahigit an ititao na notisya na magpreparar na taon ni ang dapat nindong pagbayad na petsada. Pag abot pa nga ni duman sa petsadang ito, igwa pa ning halos 48 hours na makakapag-preparar ka mo, ano naman na dahi makadisponer? Sabi, yun man sa napuan ha,
So, itong sulado kan mga konsumidor na naghahagad na paisihon man lamang kita is very valid enough, tabi. Paisihon man lamang. Igo pa nin pagkakataon, halimbawa ngunyan so due date mo na. Nagbabayad duman sa bayad center so tag sa diri kan harong pinutulan. Ito palan, pagkaputuli, nagbayad na alas 9 nakabayad, pinutulan alas 10. Dahil lang nagkanuparan so disconnecting team, buda so nagbayad. So igwa po nin nabibreach na diretso. Igwa ning injustice. Ta nakabayad man ning tama sa oras. Kaya lang, day aram ka so disconnection team. Diyan na malaog. So pigasabi ta na, i-orient man ining mga nasa disconnection team na pagtuktok duman sa harong, kami tabi ang maputol kang kuryente, kami ang pigsugo kan apek unan sa mungaran ID. Ano daw tabi, madam? Nagbabayad na, bako baga tatanems ng kapartner ko ngunyan in the house, tatanems Flora. Madam, nagbabayad na tabi sa pag-iriban nindo. Tibaad kung maputol kami, ito pala nakabayad na. Paghalat-halat hindi na minuto. Na may mga cellphone naman bagangon yan. Apo na, nakabayad ka na. O, iyo na tabi, nakabayad na. O, niso resibo. Kung may messenger, ipadara. O, tanganing dahin nindakol na problema. Kaya lang, dyan man medyo maringgis. Putol kung putol makulog baga sa buot kan konsumidor. Nakabayad man kami sa pitsang ini. Kaya lang, dahin naisihan ka itong disconnection team. Halimbawa, taga Maslog. So, residente, nagbabayad digdi sa bayad center sa Legazpi, sa sentro. Day manaram ka sa disconnection team, ito pala nagputol alas 10, alas 9 palang bayad na. O paano, igo ng injustice. May diretso po ang konsumidor sa araw kayan. Sana pinuhon iyan. Yan ang gray areas na araw kayan. Ang aning day man po, ning maapi, tabi Pero duman sa sabing mahigpit sa pagbayad, we do not subscribe into it na nagrereklamo ta mahigpit. Sarong simana mahigit ang ititao na makapagpreparar. Uy, sana naman po, sabot-sabot na naman ha. Okay, sige. Oras, Pilipinas, alas 4:32. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitasync. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalagaan ang sa tuyang sa diri, magkakan kitama, mag-ehersisyo, iwasan ang mga bisyo, imantinir ang healthy lifestyle, mag-inom kay vitamin C, as in zinc sa Oroaldao, mag-ATC Vitasync na sa Oroaldao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bicol Target. Thank you so much, Tata Bunjing and Tata Nems. Diretso kan bulos nin informasyones, padingji marhay na hapon. Yes, maray na hapon pa sa mga dagdag pa niya tong bareta, masaya ang Valentine's kaso hapon, urog na ang mga mag-aragom-agom na haloy nang nag-iiribahan, alaga day panin kasaminto legal, ang ginibo ni ABC Federation President Cap Adrian Salceda, big sponsoran sa simbahan, ang mass wedding sa Valentine's Day, kung saan sobra 60 mga couples ang opisyal ng kasal ngunyan, 6 pesos asin katabangan ni Cap Adrian Salceda. Basado sa informasyon na ipinabot sa DCGB News ni Kagawad Jun Villar bilang katabang-tabang ni ABC Federation President Adrian Salceda sa pagpasilitar man na bagay nini bilang saro sa mga programa niya kaso hapon sa Aldao ni mga puso. Pagkatapos kan kasal sa St. Peter and Paul Parish pare, may pabalon pa. Tig sararong sakong bagas plus 5,000 pesos cash. Wow! Labi-labing kaugmahan asin pa sa salamat kan mga mag-aragom na legal na asinda na mamamamilya, may pasipunan pasinda pag uli sa sendang mga harong. Uyogon mo ha. Igwa Pagabot sa honeymoon, lain ang pakilabot sa ABC Federation President Cap Adrian Salceda. Yan. Sugusto pa mag-honeymoon. Yan, oho. So, dahil na, okay lang. Pero sigurado, itong susintang ito, ito. Iyan, aha. Sige. Ayos, yan tabi pa din mga dagdag informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim sa istorya hali dyan sa Pulangi, Albay. So, effort iyan tabi ni Kap Nonoy Adrian Salceda. Ano, yan. Dali po tayo lang kita ng importante kung ano. Yan. Sadali lang ha, bago kita magpadagos. Tabi, yan. Uy, maray na hapon dyan sa gabos na taga 3rd District kan Albay. Yan. Yan sa Pulangi, sa Ginubatan, and iba pang mga lugar sa Libon. Yan sa Uwas, sa Ligao. Yan. Maray na hapon. Happy listening sa Indo dyan, tabi. Ay, may schedule na brownout sa aga. Tabi Tata Murjing. Dahil ko daw sabot, ha? Yan. Ha? Tabi, importante po ini kaya mo na, ha? Nasa tuyang pinag... Yan. Sige. The important points yan. Yan. The important
points of it, and yeah, sige tabi. Yan. Yan. Kan sa tatanems nagpasaing ka ito, nagpadait ka, so nagkagkabagay ito tatanems flora. So, may nag-react duman sa kan. Saing ka ito nagali. From saing ka hali tatanems ka ito. Ay, nagpapatanggas talaga naman sa lipa. Talaga naman. Yan. Community yan. Yeah. Yan, sige. Thanks po. Yan, Yan. Di, aram nindo, iyan po na pag-sponsor ni Nonoy Cap na Adrian Salceda bilang ABC President kan Pulangi, igwa yan magayon na implikasyon tatanems sa pagbuhay-buhay kan mga beneficiaryos ka na mass wedding. Bilang ama kan mga barangay, siya baga kapitan si Nonoy Cap Salceda, and siya ang tiwalaan kan kapitanes del barangay na irepresentar mo ang mga barangay dyan sa Sanggunian Bayan kan Pulangi. Saro yan sa tinauwaning atensyon kan grupo partikular ni Nonoy Cap Salceda na pangangaipo kan sektor kan barangay. Dakul baga dyan sa mga barangay tatanems ang nagbubuhay na bilang familya. Ang legal parlance kan is cohabitation. Okay. Sa civil code, sa family code. Nagbubuhay familya na nagkakaminuutan talaga. Fiel sa lambang saro, magayon an iriba-iba, may familya, may nag-ireskwela sa haloy na panahon. Ang kulang na sa natatanems is kasamiento. Which, ang pagkukulang ng kang kasemento, igwa kan sa likod ko natataday nagkakasal. Ansaro ka yan. Ansaro maybe not the number one reason, financial constraints. Financial constraints. Okay. Dainin panganda lamang, pang trahe de boda, pambayad sa okasyon, sa simbahan. Ikaw bagang bayadan iyan. So, pang diit-diit man lamang pagkatapos, in these dire times, mapagal talaga. So, anibakan mina desisyon, mag-iriba-iba na sa nangaya kita, mga buda magkaminuutan in todo. For so long a time, nagpa-familia sinda. Now, ngunyan, saruan sa pangangaipukan sosyudad na dapat na aaktibaran na ang pag-iriba-iba kan pamilya, maging legal and makasunod duman sa tuya man bagang ipig-imponer kan simbahang Katolika. Bako. Now, pag nakasal iyan tatanems, gulpi ang beneficious ka iyan. Apwera kan an sa indo pag iba-iba, may basbas na kan simbahan, On the legal aspect, tabi, dakulang tabang iyan na pinag-kondusir ni Cap Nonoy Adrian. Dakulang tabang iyan, tananata. On the legal aspect, igwaning efekto po yan. So pag-ibanan kan mag-inaguman, legal na po both in the eyes of the law and morally sa kuang kan mahal na Diyos. So mga aki, tabi, igwa na nindiretso
iguana nin sabi na nga ni kakusgan sa lay kung anuman ang dapat na sa indang ma-enjoy sa irarom kan sarong kasamyentong legal. Tabi, yan. So paggamit kan apelyido, magiginang legitimate sa mga aki, bako, iguana sindanin makukuang, kumbaga, mana, diretso sa propriedad na napundarman, kan mag-inaguman, an sa indang records sa civil registrar, sa civil registry, matatanos na. Gabos na legal aspect tabi, mapupo na ng matanos yan with this mass wedding. It does not end there sa selebrasyon, okasyon tabi. No. Ang benepisyo kan itinaong iyan kan mass wedding na proyekto ni Kap Nonoy Adrian, mas mahiwas pa kaysa duman sa ceremonias in itself. Iyaon dyan mas makusog ang institusyon bilang pamilya, tayaon na po maepekto na sa sainda so provisiones kanlay lalong-lalo na so nasa irarom kang Kodigo Sibil, particularmente sa persons and family relations. So mga aki, malilegitimize na. Pag na-legitimize na aki, igwa na sindanin mga makukuang mana, igwa na nin makukuang gabos na benepisyo susog sa lay na pwedeng itao sa inda por dahil sa sarong kasamiento. So yan po tabya, congratulations sa familia na mga nabasbasa na po man dyan sa Pulangi por dahil kang mass wedding na yan. May sarong sakong bagas, igwa pa ning 5,000 pesos na pakimkim. Uyogon mo ang tatanems, pwede na itong maging kapital kan mag-inagom-agom, makakabayad na sa mga pagkakautang maski puro paano, bako. And ang mas pinakararong pa kanis, so sa indang institusyon bilang pamilya, mas lalong masarig. So mga aki, makakagamit na kan afiliado kan ama. Bako, iguana nin nakatakod na benepisyo sa inda, susog sa family code, arog kan, uniman an sa imong pwedeng manahon, kung igaw maning nadoro disponer na sumagurang, bako. Uniman an sa imo man na pwedeng makukuaman, susog sa persons and family relations, sa Kodigo Sibil, tabi. Yan. So yan po, it goes beyond duman sa seremonyas, tabi. Yan na benepisyo na nakukuha dyan sa ipinagpa-utob na yan, proyektong yan, ni Nonoy Kap Adrian Salceda. Bilang ama, kan kapitanes del barangay, bilang kapitan, ang kapitan bagatatanems, yung pigraranihan kan mga problema sa barangay. Manlain-lain na sektores, kaipuhan mo yan maatindiran. So, iyan po, nagbubutwa, sektor na arog ka ini, dahil nakasal, halawig na panahon nag-iribanan, ano daw mati, ano kung tawan naman iyan, ni nagkakanigong legalidad, tabi ano. So, yan po, congratulations. So, duman sa nagka-avail kanya na mass wedding na yan dyan sa Pulangi, Albay. Sige. Nasa linya, kumpadreng Al, iba pang dispatchos kan istorya, padingal marhay na hapon. Correct. Pwede mas nagiging maingat po niyan ang mga politiko sa pagbisita sa mga rayong barangay dahil nagkasiguro sa may mga waraot na kaisipan sa iba-ibang dahilan. Ini ang sitwasyon ngunyan Paring Pio kung saan ang mga darakulang politiko na reparo na nagbalit na digdig sa mga rayong barangay, filming may mga security, ang iba personal, ang iba talagang hali sa lado kan Philippine National Police sa indang paglakaw-lakaw. Parte man yan kan napagkasurunduan kan COMELEC asin mga law enforcers na dapat nang ipromoter ang matuninong na eleksyon, lalo nga na haranina, haro sobra 2 bulan na sana antes ang eleksyon sa maabot na Mayo. Sabi niya na reparo pa din na digdi sa Albay, lalo digdi sa Legazpi City, mas lalo nang nag-iinit at politika, minsan nga ni, ang ibang suportadores, iyo pa ang mas kinit
mas nag-iinit na binibong na kampo, din mga akusasyon, mga komentaryo, ano, may relasyon sa indang kanya-kanyang lealtad naman sa indaman na kandidato. Dagdag pa ang problema sa insurgency na yan pinag-aali, lalo kan mga politiko na nag-iingat sinda na paminsan. May mga intelligence report na may mga nainaw midbit na personalidad nagkakailing sa ibang barangay. Kaya ang mga politiko mas nagiging pasiguro man. May nailing na bako mga miribid bagong pandok. Iyo pa din tabi ang intelligence report feedback man na nakukwata ibang mga barangay, digdi sa mga rayo. Kaya siyempre mas pare mangyaray ang pasiguro. Yan, okay, sige. Yan pa rin ang informasyon digdi sa ordinary kan Legazpi Alarmario DCCB. Salamat kumpadre ngal. Diretso kan dispatso sa luwas. Luwens, marhay na hapon. Salamat abi Sir Pio, maray na hapon sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta pasado na sa sangguniang bayang Candaraga Albay na mga ordinansa nagtutugot na pwede na gamiton kan mga nagkapirang barangay an sa indang annual budget pati naman kan sa indang mga sangguniang kabataan. Ini makalihis naman no tarang kan DCGB nyo sa session regular niya na pagkahapon sa sanggunian na kung sain daing duwa-duwang pinasar sa paagi kan esperso ni Committee on Finance and Appropriation Chairman Konsehal Carlos Bailon ang paglatag kan mga ini kan maisihan na nagkople ang mga nasabitan ng barangay sa manlain-lain na requisitos ang annual budget kan barangay Baskaran na labi 6 bilyones pesos, barangay Bungalon asin Kidako na labi 3 bilyones pesos, barangay Maroroy na labi 7 milyones pesos, asin ang mga annual budget kan SK sa barangay Budjao na labi kabangang milyones pesos, barangay Gabawan na 400,000 pesos, barangay Kidako na labi 300,000 pesos, asin barangay Nabasa na labi 400 pesos, anas ini pasado na. Sigun kay Vice Alcalde Juji Hausian, inipaagi ka na sambitan ng hunta na suportaran ang mga barangay na makahiro na nin makaskas kan sa indang mga programa. Ang siring na bagay kung matatandaan, pigdidit tatawan pag-aprobar kan sanggunian basta nakukumple ang mga ini sa requisitos. Yan tabi Sir Pio, mga dagdag pang istorya, halidigi sa sesyon regular kan sangguniang bayang Candaraga Albay. Ako po si Luwens Bursi Barsara. Salamat Luen sa pagsubaybay man dyan kan informasyon sa sanggunian bayan kan Daraga. Okay, sa lado international kita tatanems yung Sweden. Sweden tama ba? Makaibog man tatanems. Day ng mask, balik na sa halos normal. Nagdeklarar na sinda duman na yun na nga niyan. Free na, halos COVID free na ang sa indang nasyon, Sweden. So let us all sabi na nga ni do our individual and collective effort na makaarog man sa ibang nasyones niyan. Kung mo dahil ng mga mas tatanems halos balik na sa normal ang gabos duman na sistema kan sosyudad sa Sweden. Tama ba? Sweden yun. So thanks God, taigon ng mga nasyones sa kinaaban na nakakabalik na sa halos dati na sistema. Sana po digdi sa tuya man duro diretso naman yan. Remember, kita digdi sa Bicol, alerto level numero 2 na sana sa lado kan COVID-19 pandemic, ha? Yeah, let us all do our part and share. Sabi na nga ni, baga, if you cannot be a part of the solution, please don't be a part of the problem. Yan. Sa pangarang kambilog na fuwersa, salamat kan sa indong paghinanyog. Tulos na masunod, News Direct Edwin Peralta sin si Francia May Boras. Ako man po, si Pio Fernandez. Salamat. God bless us all. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay.